Nêdoxê ma delalî, ma ve xêr, roza newîye sima rê ve xêre vo. Îsala sima wertê rindîye de, weşîye de rê. Ma pers kenê sima halê ma, tima tim vînenê ma zof rindîme, ca ve ca fetelîme, meymanîye keme, ewro ameyîme kot derîme, ma ewro ameyîme suka Adana derîme, suka Adanay rê, dewunê dewizunê Adanay rê, îsala ke eve weşen meymanîye keme. Nêdoxê ma delal, roja şima xêrin bo. Ma ve xêr dima vajime. Çiğdem Hanım. Baz. Mi no wuşir qey gureto xo dest? Mi qeda xevera mi çin a. Xevera ti çin a? Nê. Îş çimê mi kor be ha. Heqa nêkero. Ma peynîya ma de ti nêvînena. Hêga laser amo ser, hînî yo? Heya. He, pêro axa. Ma îta ra se derbaz beme şome? Nêr nika ma ez se ken zana. He, ez se ken zana. Nê wuşir nîya cên, pê cên. Ti pişta mi bê, tamam. Talî tezelê min o. Ma nişeme nê wuşir şome. Heya, talî tezelê min o. De hadi, de hadi ma şîme. Hadi şîme. De hadi ma şîme. Hadi. Oo, maşallah. Aha, bes o, no jî bes o. Yê bîn çik ê? Qerepût. Greyfurt yê. Nika greyfurt çinay rê beno daye? Qerepûtî eynî îlaz o, rindî. Îlaz o. Çermug ra hes kena zaf, bol, yan zî tîya ra hes kena? La, wetanê kesî kotî bi, kes uca ra hes keno. Ama boya ci weş o. Boya ci weş o, tabî. Boya ci weş o. Tahmê ci, tabî yanî. Yê teverî nêbeno. Yê teverî nêbeno yanî. Narencî, porteqal bibo, fina ma, yanî va, lîmon bibo, greyfurt bibo. Awa ci vezenê. Ma awa ci vezenê. Öyle yanî, İstanbul bibo, Ankara bibo, bütün illerde yine çarx beno. Bana ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lêlê çavişînim vay vay. Ji kerba te ra lêlê harûdênim vay vay. Ez aşiqê lêlê çavişînim. Keko xêr ama. Xeyrê mîyan de, şima jî xeyr ame. Se kena, rehet a? Allah razî bo, şima çi hal de? Şima jî dînc ê? Allah razî, razî bo, ma rehet me, ewro amayme dewda şima. He. Nika namê dewa xo ma rê vana? Na dewa ma Kumirlî ya. Kumirlî. He, Kumirlî. Bi tirkî? Tirkî vanê Kara Ahmetli. Kara Ahmetli. He, Kumirlî köyü. He, ebe zonê ma Dimilî vanê Kumirlî. He, Kumirlî. Şima na dewe çi çax şên kerda? Vallahi, 84 ra ameyî tîya, milet ameya yanî. 84 de, înî yo? He, 84 de ameyî. He. Ama ez 95 de, şey, 2005 de ameya. He, ti 2005 de ama tîya. He. Teze ama ti, teze tîya ra. He. Ama haw bîyo 8-9 serr o. He, 9 serr o tîya, 9 serr o. Namê mi Ekrem o. Keko Ekrem. He, ma Çermugij ê. He, Çermugij ê. Şima Çermug ra ameyî tîya, înî yo? Çermug ra, he, Çermug ra. Peki, na dewda şima pêro Çermugij ê? Pêro hema hema Çermugij ê yanî. Başka kamcî? Adıyamanijî hîrê çar key estê. Gerger ra estê, înî yo? Ê, çima ser. Ha, Soregijî estê. Soregijî estê, çima ser. Urfa mîyan ra di keyey estê. Ê, çi rind ke estê. Keko Ekrem? Şima vanê di hebî, ma vanê di keyey. He, ma vanê di çeyî. He, di çeyî. He, şima vanê di keyey. Ma vanê di keyey. Ferq nêkeno, eynî yo ya. Eynî yo, he. Ti qey hînî remena mi ra? Bê nêzdî. Nê, nê, bê, bê. Anya lê mi de vinde. Çiçî rê biramek ya. Keko Ekrem? He. Ti çi kar kena? Vallahi ez jew axa yeteg ma ya huneno îştê ci. He, mawîna yanî. Xebetîna. Şofêr, he. Şofêrîn kena, şofêrîn kena, he, jew axa yeteg. Ewro kar çin o? Nê, ez ewro, ma di mengî ara dayo ci. He, ewro îstirahat der a, nê, yanî di mengî. Ha, di aşmî. Di aşmî. Ma van di mengî, he. He, şima vanê mengî. Di mengî ma di mengî ara dayo ci. He. Ez nawa hewnena dukan de, o dukanê mi esto. Ha, dukan, qaytê dukan kena. Pawenê dukanî, nîyo? He. Nê, karê dukan senîn o, rind o, rehet o? Wala hewl o, Allah rê şikir, yanî qismetê çiçî yo se o yo. Ê, Allah şima de sitar bo. Allah razî bo. Keko Ekrem, nika ma yew pird ser me, nîyo? He. No çik o, pird o? Ma van korpê. Şima vanê korpê, he, ma vame pird. He. Yanî tirkî de vanê köprü. Yanî tirkî jî vanê, ma zaza jî vanê korpê yanî. Tamam, korpî. He. Nika no korpî çina yo, binê ra aw derbaz bena. Ney ra aw şina. Aw şina. He. Aw şina ama ma vajê, şina tekna, tekneyî werdî estê ya. He. Betonê tekneyî, he. He. Îna ra hêgaya baxçaya aw dana, îna ra bena vila, erda aw danê pey. He. Her ardî aw danê, baxçî aw danê. Baxçe aw danê, mandalîn, porteqal, ma vajîme, nîyo? Lazutî, darî, hînî yo? Pekî na awe kot ra yena? Na awe çî ra yena, ma vajê irmaq ra, yanî Seyhan ra yena. Taşköprü esto ya, Seyhan Irmağı esto ya. Seyhan ra yena. Uca ra yena, Seyhan Irmağı ra. Tîya ra ura da bena vila ma vajê. Nê, çima ser. Keko Ekrem, şona dewa xo yena, yanî şona welat yena? Ha, ma şinê yenê. Babayna pêro yê uca yanî. Birayê min ê uca. Babayî û ana ê uca yanî. Tamam. Vatena to esta? Nê, henda eno, seke ma işte hasrete ci ancem yanî. He. Allah weşîye bido şima, ma vajîme. Allah razî be. Allah şima ra razî bo. Oxir bo, sağ olasın. Xatir be to. Hedo ma delal, ameyme suka Adana derîme, meymanîye derîme. Ala ewro se keme, çi vîneme, çi qesey keme, ewro fetelîme. A, bira jü ha uza ro, şêrî lewe. Birayem. Kerem ke. Kerem ke. Ma bi xêr. Namê mi Seydo. Xêr vo. Seydo, Allah razî bo. Seydo. He. Sarê û çima ser. Ser çimanê mi ser. Bira Seydo se keno? Allah rind o, Allah çok şükür. Allah'a şükür. Ya ma ke banê ma tê vînena, çî ma na bîyo. Biro aw kewta ser, yar varan aw kewno ser. Yexar vora ya? He, yar varan aw kewno ser. Ondan sonra ki ma cizmana şim zere. Cizmena sonê zere ya? He. Ondan sonra işte ana tê vînena halê ma. Ez halê sima vînen. He. Destever ama çî nîna, se bikerîme? Şans, qeder. He, qeder o. Ya. He, qeder o. Yexar ma dest de nîyo. He, yexar Allah, Allah ra. Allah yo. Allah ra. He, înşallah ama çukur ra. Rahmeta Allah yo vareno. He, rahmeta Allah ya, doğru yo. Ya, îta germ a, Adana germ a. He, Adana germ a. Germ a. He, germ a. İşte ana çi yo, tê vînena. Ondan sonra se vajî. Se vajî? Hendin o, hendin o. Hendin o? He. Esmer sima se ke, ti çi îş kena, çi gure kena? Ma çi îş nêkena, ma jew awa awdanim, awa Misirî. Awa yo, zewbî çi. Lazutî nade sima? He. Lazutî estî, xeylê estî, sima xeylê nade? Ne, xeyrê çin yo. Xeyrê çin o? Ha, xeyrê çin yo. Xeyrê ci çin o? He, xeyrê çinay esto? He, xeyrê çinay esto. Xeyrê ne çi esto? Porteqalî, ne Xeyrê porteqal estê. He. Xeyrê mandalîna jî esta. He, xeyrê mandalîna jî esta. He, limon jî estê. Enarî jî estê. Henarî jî estê. He. Ondan sonra bereketli bo. Allah razî bo, Allah to ra jî razî bo. Zewejîyayî ya, qeçî estê. Di tenê qeçê mi estê. Ti ça ra wa? Ez çî ra wa? Çermug ra wa. Çermug ra wa. E, ondan sonra Karataş. Karataş. E, Karataş, Çermug. Karataş dewda Adana wa ez vajî. Ne? Dewda Çermug de jî esta. Dewda Çermug de jî esta, ama îta jî esta. Kya jî esta, ca jî esta. Kya jî esta? Ca jî esta. Uza jî esta. E, esa Barmayîş vanê. Ma nika bîyo Karataş. Bîyo Karataş. E, Karataş. Bermaz bîyo Karataş. E, bîyo Karataş. Rind kerde. Name virne. E, namê verînî. Namê verînî çi yo? Karataş. Namê verênî şî ya. E. Dewrê virên jî şî. E, dewrê verînî şî. Qese virên jî, cîranêna virên kî şî. E, heme çimî jî şîyo îşte. Nika cîranê nêmenda. E, ca serd o kya germ o. E ya. E. Nika îta ewk de, îta dewa, kamcî dewe vîye? Namê dewe çik o? Karaahmetli Kumurlu. Kumurlu. E, Karaahmetli Kumurlu. Karaahmetli. E, Kumurlu. Kumurlu. Adana, Yüreğir, Adana. Yüreğir. E. Bağlı Yüreğir yo ya? E, bağlı Yüreğir. Nika to ra çîyê pers bikerîne. Dewe de cîrantên çutir ya? Cîranêne esta, rind a? Ne, çin. Sima cîran jî, çin ê, cîranêne endî nêmenda? Ne, cîranê nêmenda kî. Nêmenda. E. Ma sima çira kerdo vîndî? Îşte bîyo vîndî, îşte ke Adana wa. Milet endî teşqale xo gureto ya. E, teşqale xo gureto, derdê xo gureto. E, derdê xo gureto, îşte bîyo çi. Ya, cîranên hên verde ra şîye. E, verde ra şîye. Ondan sonra îşte. Halê ma kî nîya. E, halê ma no yo. Bira Seydo, ez endî to ra xatirê xo biwajî. E, Allah to ra jî razî bo, Allah to ra jî, peyxamber to ra razî bo. Sima rê meyman îme. Allah to ra razî bo, bê meymanê mi bi, çayê o jî bişimê. Allah şerefê sima var kero. Allah to ra jî razî bo, Allah to ra razî bo. De haydi, bimanê rindîye de birayê. Allah to ra jî razî bo. Allah qewete bidero sima. Allah şima rê sitar bo. Allah to ra jî razî bo. Hadi, xatir be to birayê. Ez kewtanê hola pana, tamaşîya xirşoqana, gelê hevala, gelê cîrana. Ma xêr dî. Se kena, rehet a? Tu weş be, nika ravêreno. Şima se kenê, rehat î? Allah razî bo. Hala bê ma, bê ma nîya, anîya xo biçaraxnime. Ez anîya bêrî. Ha. Tamam. Ti kî nîya vinde. Tamam. Ha. Ma qal bikerîme. Hînî yo? E, mi va. Namê xo vaje ma rê. Namey mi Bedew a. Bedewe? E. Abla Bedewe, no karo çik kena? Wala se kera, kolî molî ez awadena. Kolî? E, qeçekî şî oqul, şifaqê rew tarê ke 6 tê şinê. Okul. Şodir, siba, 6 şinê. 6 şinê, şinê uca serwîs pawenê. Baza geç manenê, baza şinê. Orta okul şinê. Şandik tarî de. 5î şinê, 4î şinê. Tîya zî okul nêvirazenê, okulê ma tayn o, qeçkarê bes nêkeno. Cîzmana qeçekî şinê kewnê aw mîyan, kes nîyano çaxil nêrokeno. Nîyadoxê ma yê delal, abla ma vana ke tîya de okulê ma, mektebê ma esto. Qapı çin yo. Ez vacî, mektebê ma esto ama bese nêkeno. Domanê ma tîya ra şonê suk, ebi servîsê şodir tarî de, saete 6 de şonê, şandik tarî de ênê. Yanî no semed ra dewlete ra hînî yo. Dewleta ci nêweynena. Qapı bîle pa çin yo, qapı, qapı qeçkarê çin yo. Çêver bîle çin yo yanî. Kêberê ci çin yo. Dest bîle çin yo yanî. Wazenê ke qeçekî yanî çaxil nêrokenê. Çaxil nêrokenê. Qeçekî cîzmana aw mîya ra şinê, yanî benê nêweşî. Jew hefte bena tixtorî, jew hefte wanenê. Wina beno? Nêbeno. Biyarê yardim kerê, biyarê çaxil qeçkar. Biyarê jew bi oqulo gird virazê hewşê cera o. Jew oqulo gird virazê, qapı biyarê panê. Tamam. Tenglemiş bê pa. Peki mekteb, okul kam gereke bido viraştene? Ey ma çi zana, dewleta kam o se nêzana ke. Ma vajê dewlete ra vajê, ha. Ey dewleta se dewleta wa kam o înglemiş beno se wa virazê. Ma tiya se tena ban beno. Se qeçek beno. Heta orta okul tiya biwane se nezdî 200 tenî beno. Tiya de çand nufus estî? Nefusî bol ya, pêro gema ci zî pêro bîya. Mesela ma vajîme çi qarî? Ne, çi zana ma gema ci zî pêro banî, pêro qeçekî. 100 nufus esto? Vêşî zî esto. Beno, ek heta orta okulî biwane ya, vêşî zî beno. Vêşî zî beno. Maşallah, maşallah. Allah zêde kero ma. Nika abla bedewe. Derdê xo va. Hînî yo. Nika kî ez wazen heyatê şima ser pers bikerî. Demê şima, wextê şima, rojê şima tiya de se derbaz benê? Ey senî beno, ma amey tiya xo rê banê viraz çalışmış, biraz Allah'a çok şükür. Ravêreno yanî, ma loqmeyê nan wenê, qeçekê ma rezîlî. Allah şima de bo. Kot ra amay tiya şima? Ma Diyarbekir ra amey, Çermug ra. Çermug ra. Nîyadoxê ma yê delal, şima zî vînenê, tiya de pêro gumrê. Ma pêro Çermugijî, pêro Diyarbekirîjî. Çi qarin, çi qarin. Peki, nufusê dewi çi qar o? Welay ma, oqmay ma, azmay mi çin ya, mi saymış nêkerde ama bol a, milet bol a. Bol a. Peki abla, ez wazan pers bikerî. No kar giran nîyo ti nê karê? Ey giran o, ca elmato. Ma axayê tu kot ro? Axay mi, o gurweyeno. Gurweyeno. Kot gureyeno? Çiftçî yo, ha, gurweyeno, erda merda mîya ra. Ti kî verê çeyî de gurena? Ez zî gurweyena, qeçekî, şeş teney qeçekî wanenê. Wanenê bo lazim o. Allah keder ci medero. Amîn. Ez kolî bera soba kera. Ewro çi pot qeçeka rê? Çi pot? Nan çi pot? Wellay mi quru fasîla pewta, bîrê bûrê. Ha, bêrê bûrê. Ya de ma şîme bûrê. Şima borin, ben veririm, ben yemek hazır. Allah razî bo. To ra zî razî bo. Allah şen kero, Allah var kero. Ez xatirê xo wazen. Oxirê xeyrî bo, îşte vatena mi o yo, oqil qeçkare wazena. Çimanê ma ser. Oqil wazena, bîrê pa înglemiş bê, qapî ci virazê, qûm rokerê, pa înglemiş bê, çocuklarına înglemiş bê ha. Tamam, çima ser. Çimê to. Xatir bê to. Ana min a rindeke, se kena? Di wes bê, Allah razî bo. Ti zî dîn de silamet a. Silametîye der o, lê min o to dest o. Se kena, no çi îs o? Ez o ney bena ardna lazê xo rê. Bena ardna lazê xo rê. Hediye bena ci rê. Ci rê hediye bena, zemîl bena ci rê. Şirin, şirin. Moye nîya ra, cîgere moye nîya vesena. Ey, vesena ya. Ya, lazê to Adana der o ya? E. Ti tîya Qumurlî de nîsena ro? E. Çê to kîya der o? Key mi tîya der o. Ez namê to yo delal çik a? Nerdê xo heti. Namey mi? Ya. Sultan a. Sultan a. Sultan Xanim a, Xanim Xatun a. Semta rindek a. Pak a. Allah razî bo. Allah to ra jî razî bo. Lîmon ye. Lîmon şima rê çi kera? Nayê min a? E. Allah to ra razî bo, lew nan to dest ra. Nîyadoxê delal, nî lîmon yê min ê, yê min ê. Xo rê beme simeme, awa lîmon simeme ya. Bes o, no bes o, no mi rê bes o. We. Allah razî bo. Ya. To rê nê jî. Aha, nê jî da mi. Aha, nî yê ma yê. Dakile? Purtqalî. Ha, purtqalî, purtqal jî estê. Nê. Kuye? Nê. Oo, maşallah. Aha, bes o, no jî bes o. Yê bîn çik ê? Qerepût. Greyfurt yê. Nika greyfurt çinay rê beno daye? Qerepûtî eynî îlaz o, rindî. Îlaz o. Çi rê rindî yeno daye? Rindî çi zana ma. Çi zana? Vanê ke, daye, vanê ke şeker rê rindî yena. Ey, winî vanê. Greyfurt, hên vanê. To rê bida. Yû, yû gêna ya. Aman, aman. Ginena waro. Aha, a jî yê min a. Aha, Allah yê to ra razî bo. Mi rê helal ke. Helal bo, to ra razî bo, afiyet bo. Daye? Leymonî çinay rê bena? Leymonî kenî şa mamî, wenê. Wenê ya. Leymonî lazim î. Uza va kîlo 4 milyon ya. 4 milyon. Ma tiya baxçê sima esta daye? Nê, nê, baxçey ma çin yo, ma xo rê axaya, ma axaya ra wazeme. Axaya ra sima wazenê. Perey de ci? Nê, nê, nê. Allah ci ra razî bo. Allah ci ra razî bo ke sima ra perû nêgurete daye. Nê, nê. Nika jû lazê to yo. Perey bigîrê vaye. Ha? Seba? Bo, kîloya nîna 4 milyon ya. 4 milyon ma, kîloya lîmon 4 milyon. Ê zî bo hîrê çuwal yê. Maşallah, maşallah. Winî daye ma, winî her kes axay ra zew çuwal. Allah ci ra razî bo. Allah ci rê sitar bo. To ra razî bo. Heya. Rind kerdo. Daye? Nika ti bi xo sona Adana, an jî rusnena? Ez şina yena fina. Ti şina yena fina? Ez nê lazê xo bena. Çand roj uca manena? Ewro fina yena. Ewro fina yena. Oy gonîya mi de to ra vo. Şina yena. De ez lew to ra nî, xo de rind nîyade, sima rê halal vo. Afiyet bo sima rê. Bimanê weşîye de, xatir de to. Oxir bo, xeyr selamet. Way, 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 nîna, nîna, way, way, nîna, nîna. Înanya aya bîna, înanya aya bîna, şima bîne senîna, şima bîne senîna. Tanqê şima mazut ma, gibrê şima mazut ma, tanqê şima mazut ma, gibrê şima lazut ma. Amo jî. Ha. Qewete bo. Allah razî be. Allah to ra zî razî bo. Se kenî ti nîya? Ney, ben dan fina circir ro. He. Ken yataxî, yastixî, ma ser ko. No çiç o? No peme îşte. Peme o no, hînî yo? Peme, he. Peme o sipî, hînî yo? He, sipe. Nika se bikerîme zana? He. Enê mîkrofonê xo ma nîya ca de ronîme, hînî yo? He, ez zî to rê alkarîyeyê ardim bikerî. Beno, beno. Ma pîya hem temîz kerîme, hetê ra kî qal bikerîme. E, beno, beno. Allah to ra razî bo. Nika ez anê örtî bigêrî. Banc xo ser. Bancê xo ser. Wa qilerin mebo. Peme tuwe mebo. Tamam. Amo jî, nika ma rê qal bike, ti namê xo vajê ma rê. He. Namê mi? He, namê to çik o? Besîma. Besîma. He. Amoja Besîma. He. No peme kam kerd top? Mi top kerd. Ti ke darê? He. Hêga ra, hînî yo? He. Hêga peme ra. Erdî mîya ra mar, peme ma kar. He. Ma erdî mîya ra îşte. Top kar ha, çi, başa ha. Şinê başa. Şinê başa. Ha. Peki çi çax ti no peme darê? Ey, menge beno. Menge esto yanî. E. Aşme esto. E. Ê rind. Peki ti teyna no peme darê? E, tenya. Kes alkarîya to nêkerdê? E, tenya bî. Canê to weş bo. Allah şima ra razî. Amoja Besîma? Ha. Ti çand serrî ya? Serrê mi 52 estê. 52? He. Allah emro xêrê, emro derg bido to ma. Allah şima ra razî bo. Domanê qeçî estê? Qeçê mi estê, e. He. Allah to rê verdo, keder ci medero. Kot rê? Pêro mi ra ayrî yê. Ayrî yê? E. Bîyê cîya, hînî yo? He, bîyê cîya. Peki, lê to der ê, yanî tîya der ê, yan zî ma vajîme Her kes xo rê cîya, her kes ayrî yo. Kot der ê? Tenya wa yanî. Kot der ê nika? Jewêno Adna, jewna tîya baxçî verd xo rê, her kes winî. Her kes karê xo der ê, her kes karê xo. Ê mi jî karê xo no yo îşte. Ti kî karê to nîyo? Ti nêra, ti va ke ez balşina virazena, yatax virazena, yatax, balşina. Yanî ma vajîme doşek virazena. Çîyo winî. Nîyo? Badina se kena? Ey, bado xo rê kam marda se xo rê kam beno wa bero. He. Yanî domananê xo rê, qeçanê xo rê. Kam beno bero. Kam bero bero. Ama jû bê sima? Ti va ke ez Çermugij ya, hînî yo? Çermug ra wa. He. Bo, yanî Şenguşî ser o jî ma hesibîyena. Şenguş, Şenguş ser a. He. Tamam. Peki, hem ma uca alışveriş kem, hem Şenguş o. Şenguş de, tamam. Yanî şima Çenguş ra nêzdî yê, hînî yo? Ma vajîme. Qeydê ma Çenguşî ser o, ha. Qeydê şima uca ra, nufûsa şima, koka şima uca ra. Tamam, çima ser. Çermug ra hes kena zaf, bol, yan zî tîya ra hes kena? La, wetanê kesî kotî bi, kes uca ra hes keno ê ganê ma. Qesê esto, vanê, pîzê merdimî kotî bî mird, uca wetanê de, welatê de. Ama yanî ewkê Çermugî kî başka yo yanî. Ya, ya, yanî hurunda de de çin o yanî. Ma û pîyê kesî uca be, vistewranê min ê pêro uca. Pêro? Rind ye yanî, uca jî weş o. Her çî, her çî uca. Winî ye. Ama jî nika wexto ke no peme ti nîya kena temîz. Ma vajîme wexto ke kar kena yanî, qe kilam nêvana, dewrî nêvana? Van, van. Vana hînî yo? Ha, çi rind, qatî ha. Nika amoja bê sima ma rê deyrî vana. La, nê, nê. Qurbanê to, xo rê şeqa ken, deyre kotî. Nika bî, nika no bî yanî. No nêbî yanî. Ti va ke ez van, nika mi xapnena. Nê, nê, ez to nêxapeyna. Xala ci heyranê ci bero. Hînda yaşê ma bî 50 û pey, ma kotî ra hînda deyr bişime. Canê to weş bo. Ez to rê vajî. He. Tamam, ez to rê vajî. Vaj. He, vaj. Xalda xo rê vaj. Tamam. He. Ama yew kilama Tirkîye yanî ha. Wa qe çiçî beno o bo. Ha. Kiremitte buz musun, gelin misin, kız mısın? Yarın size varacağım, evde de yalnız mısın? Gel Osman'ım gel. Yarın size varacağım, evde de yalnız mısın? Gel Osman'ım gel. Honde ra. Ey, Allah to ra razî bo. Allah to ra razî bo. Ya. Ama jî ey bo, şima gencî yê ma, şenê vajê. Ey kotî ra ma axtîya. Canê şima weş bibo. Ya, Allah kemanîya şima medero. Allah şima ra jî razî bo. Ama jî Allah şima nika no karê ma çi wext xelesîno? Eno, no hîrê çar rojî rameno. No hîrê çar rojî nêxelesîno yanî. Berdewam keno. O zaman se bikerîme? Kameraman şorî. Hînî yo? Ma karê xo berdewam kerîme. Badêna to ma rê çay hazir ke. Allah to ra razî. Ma çayê xo bişmîme. Xala ci kena hazir. Vatena to kameraman ra esta, yanî ma vajîme, bernameyê ma ser, ma vajîme nîyadoxanê ma rê ê ke ma ser kenê nika. Vatena to esta vajê, vatena xo tamam ke, kamera şorê. Ey Allah şima ra razî bo. Kotî qireva mi esta, silamê mi pêrin rê estê. Allah hemin sitar kiro qedayî. Henna. Allah to ra zî razî bo. Ya, xala ci heyran ci bero ya. Nîyadoxê ma delalî, suka Adana derîme, fetelîme, çever ya kerdîya. Ala şêrîme îta kes ke esto, tey tenê qesey bikerîme, sima kî ma dima bêrê. Ey! Wayîrê sera, kes esta çin a? Kes esto çin o? Ey! Ay, haw jû ana. Jû haw yeno. Ma ve xêr dî. Allah razî bo. Ve lew to ra nê. Ve bira. Qewete bo, bereketli bo. Allah razî bo şima. Anîya vinde, anîya vinderîme, nîya. Ti yakışıklı ya. Ez kî rindek o. Allah razî. Kamera kî weş oncenê. Hên. Wes a, se kena? Bereketli bo, qewete bo sima rê. Allah razî bo. Şima se kenê, rehat? Allah razî bo. Rehatîya sima, weşîya sima wazeme. Xo nas kerdene de, namê xo ma rê vaze. Namê Mustafa o. Mustafa, sare û çima ser. Allah razî bo. Mustafa çand serrî yo? Ez 19 a. He, çi? 19 yaşında. 19 serrî ya. Diyarbakır ya, Çermik. Allah emro derg, emro xêr to do, hên vajîme Mustafa. Allah razî bo. Nika ameyme îta sera wa. Sera ya. Ma kî vînenê, ma kî eve çimunê xo dî. Sera. Sera. Ha, sera o de girso ya Mustafa, yê sima o? E, yê ma o. Çi, tede çi esta, sima çi no de? Şamikî, bancanî, îsotî. Şamikî, bancanî, îsotî. Yeşil fasulye. Faşla yeşil fasulye kewe, faşla kewe kî esta. Fasulye qehwe vanê. Çi? Yew? Zew çi esta? Tawa şîne îşte fasulye. Şamikî, balcanî. Fasulye qehwe. Heya. Xeyarî. Çi bî? Xiyarî jî estê, îsotî jî estê. Çi rind. Nika se vajîme şamikî. Çi waxt nanê ro, çi waxt kî vejnê yanî, şamikî, seray bin, bindê seray o zaten belî yo. Yanî tevera no wenî şamik nêbena. Bê sera. Tevera nêbena. Siyar do, yaxer o. Zimistan o, ver, zimistan o coka. Tabî, no îşte seraya bin karenê. Don mon nêbeno îşte hanî germ tepşeno seray. Germ tepşeno, qandê coy coka. Şamik yanî xo manenê yanî wişk nêbenê. Mustafa, pê çinay kenê germ sima? No kenê qapax yanî germ bena. Yanî elektrik tede esto. Elektrik tede esto, tede elektrik esto yanî. Kenê qapax, hawa nêgêna bena germ yanî zerrey. Isîyê ci gune aynî vo yanî isi ke, tîjî dana piro, tîjî dana piro se bena germ ama yaxer maxer bo honik nêbena yanî. Hawa mawa tey hawa qaçmiş nêgêna. Se beno? Xerepîne. Şamikî winî manenê yanî nêxerpênê şamikî. Nêxerepîne. Yê bîn, yê bîn jî nêxerepîne. Tabay jî çin, hatta don zere nêbo se, yanî zere don piro nêdo se taba nêbeno. Înşallah kî don nîno, înşallah, nêdano. Mustafa, çitur, çond roj de nîya benê sûr? Ya, değişmiş benê ya, goreyê hawayê mesela, germ o se daha rew benê çî. Sûr. Daha benê sûre. Tabî nê, yanî teverî nêbenê. Tîjî de, teverî. Yê teverî nêbenê. Bindê serayê germ, germ ya benê, germê seraya benê sûrî. Labirê tevera bê se daha weş benê germ. Tîjî pê se. Weş. Tomê ci kî beno weş. Tamê ci hendê teverî nêbeno. Ama nika honde ewk nîyo yanî. Nîyo. Ala pê bişê Mustafa. Pê bigê. Pê mîkrofon bigê. Ya leteyî kerîme, di leteyî kerîme. Ama weş waseno. Weş wa. Weş waseno. Sima dî Erkut û Vahdet tam kerî. He, tam kerî. Ya de ha. Ha. Ama boya ci weş o. Boya ci weş o, he, tabî. Boya ci weş o. Tamê ci, tabî yanî. Hendê teverî nêbeno ya, tabî ki. Nêbeno yanî. Amnanî însan gune baxçe ra, bostan ra bi xo ebe destê xo top kero, ebe destê xo rono, o dayîna weş o. Zey welatî, welatî nêbeno, kesinlikle nêbeno yanî. Welat, nika tenê Mustafa. Haway welatî weş o. Heya, mi to ra tenê nîya bifetelîme, beno? Beno abla. Nîya ez wazen ke nîya dîne. Zew vatena to esta? Nê abla. Allahî to ra razî bo, Allahî to rê sitar bo. Allah şima ra razî bo, şima xeyr ameyî. Nîya tenê bifetê, sare û çimê to wese bo. Keş rê çîyê vana? Nê. Nêvana. Akraban de xo rê pêro selamî kena. Ma jî selamunê xo Adana ra rusneme. Xalê min o Sirsap de, Diyarbakır. Sirsap der o, Diyarbakır rê. Honde dest ko selam. Lewna dest pêrine selamî kena. Harinî nay, narî nay, narinî nay, narî nay, harinî nay, narî nay, Perîzade. Harinî nay, narî nay, narinî nay, narî nay, harinî nay, narî nay, Perîzade. Keko xêr ama. Xêr mîyan de. To rê oxirê xêr bo, ma vacime to rê qewet bo, bereket bo. Şima zî xêr ameyî. Allah şima razî bo. Xêr mîyan de me. Ma dînc me, ma rehet me, ma weşîye der me. Şima rê weşîye wazen me, seba şima rê cêrê me. Nika ez wazen pers kerî, no çi hal o? Ti nê mandalînî kot ra dê arê, kerdê top, bena kotî? Wala, ê baxçe de amale çîneno, nê îskarteyî ci yo. Ma ê boş gêrenê. Ma îna arêdenê kenê fîle, ma benê Diyarbakır, Malatya, Antep, Adıyaman, ma ucayî ra çark kenê, dew dew ma tek tek ma roşenê. Cîya cîyan de roşena. He. Dew bi dew cêrena. Hînî yo? He. Ma vajîme, yanî karê ma û karê to zê jumîn o yanî. To kî dew bi dew cêrena. Aynen, zê ma, hînî yo? Doğru ya. Ma kî zê to cêreme. Ma kî Adıyaman, Diyarbakır, Urfa, Siverek, Bitlis, Muş, Sêwaz, Erzingan, Tunceli, ma kî suk bi suk cêreme. Ti va ke ez kî şima tim û tim sêr ken. Roj bi roj yanî vînen şima. Ela vînen, sêr kena, izlemiş kena. Keko, namê to bi xêr? Ramazan o namê mi. Kek Ramazan. Peki ma vajîme, nîna to bi xo dana arê ya kî ma vajîme xebatkarî? Nîna emelê û arêdeno se bin de daran manenê. Emelê dana arê. Ez iskartê ci gîna, bena ked qeçan oya kena fîlelemiş, bena doğu de roşena. Peki ti va ke iskartê ci cên. Yanî ebi senî qeydî cêna, ebi kîloy cêna? Ez kîlo hesabî gîna. Kîlo hesabî cêna. Çiqas o kîloyê xo? Kîlo ci 90 se qat o. Rojê? Rojê ci? Kîloyê ci. Ha, kîloyê ci. He. Ne, se qat eda gîna. Se qatê cêna? Eda bena fîle, fîle roşena. Fîle, fîle çand pere? Ya fîle 2 mîlyonî, 2 mîlyon û nî. Yanî gerek kara xo kî. Kar kena, mazot esto, îşçilix esto. Îşçilixîya xo esta, cêrena, hînî yo. Zahmet o yanî, çi rehet nîyo. Peki ez vajî ti çi kes a, kot ra wa, ça ra wa? Heya. Ez Adıyaman Gerger ra ya. Adıyaman Gerger ra wa. He. Tîya de vindena yan zî ma vajî Adıyaman de? Doğan Kent de roşena. Ha, Doğan Kent de. Adana Doğan Kent de. He. Çima ser. Çand serr o tîya der a? Ez hema hema 25 serrî falan. 25 serr esto. Peki durumê xo ra, vazîyetê xo ra memnun a? Tengasî, derd, sıkıntı esto? Eke esto, va qatî kamera. Ma memnun bese, ma xo ra nê karî nêkenê. He. Ma mecburîyetî ra nê karî kenê. Mecburîyet ra ma nê kar kenê. Eke mecbur mebê, başka, xo rê başka ticaret kenê. Başka ticaret kenê. Canê şima weş mi vajime. Allah şima de sitar bo. Allah razı olsun. Ez van to rê bereket bo, to rê qewete bo. Allah razı olsun. Heq xêr kero ma vajime. Xeyrli uğurlu bo. Heq Allah çi dano ebe xêr xo bido vajime. Amin abi, amin. Raa to, oxirê to akerde bo ma vajime. Ez xatirê xo wazen. Hadi oxir bo. Bimanê weşîye de. Allah razı bo. Allah razı bo. De hadi, bimanê weşîye de. To rê oxir bo. Yanî ma delal vatene lüzum nêkena. A, çike çinay rê sima eve çimunê xo vînenê, ma suka Adana derîme. Nîyadêrê, peyê ma de ma dima çi esta, porteqalo, mandalîna kenê bar. Leyê mi de ke Hakanê ma esto, tenê Hakan de qesey bikerîme. Hakan, se kena? Destê xo bide mi. Nîya. Selam, şima senîn ê, dinc ê? Allah razî bo, ma zof rind îme. Sima se kenê, sima jî weş ê Hakan? Ma weş, ma amê mandalîna biberê, ma başakçî yê. Winî kanalê şima weş o, TRT şiş o. Sere û çima ser. Perde mi, ma keye de roşenê se ma îzle kenê. Yanî bol memnun o. Se vana, eke zonê ma televîzyon de vejîyê, kokimê ma, pîrê ma, kalê ma se vanê? Ya kalê ma îna qisey kenê se, yanî ma keye de winî roniştê, ez, yanî ez vana baba, no kanal çi, yanî TRT şişî şima qisey kenê. Vana, lajê mi ma dimlî zanê. Yanî kanalê ma yo, ma qisey kenê. Bol sonê weşî yîne ya, Hakan, Hakan. Nika ewro sima çi da arê? Çi kenê bar? Ma mandalîna bar kenê nika. Cinsê xo çik o, kamcî mandalîna kerd top sima? Fremîto nika. Fremîto. Fremîto nika ma bar kenê. Ma berê çi, keye, keye de fîle bikerê. Ma dew dew çarx kenê. Adıyaman bibo, Malatya bibo. Kenê vila, Adıyaman, Malatya, yew zewk rusnenê kotî? Ma mino fîle fîle ma roşenê. Dış dewletû rusnenê Avrupa, nîne rusnenê Avrupa. Avrupa, nika, yanî malê ma weş o. Îna bone se fabrîka çarx bibo se malê ma weş o. Nika yanî şiro Avrupa bibo, malê bi qîmetli bibo. Şino Almanya se malê ma qîmetli bibo. Yanî qezancî beno rind, qezancî beno weş. Tabî, yanî merdimen profesoran esto, çiftçî bibo, yanî ziraat mühendisey hemin yeno se bir çarx bibo se hemin bewneno yanî. Baxçeyê ma weş o. Çi rind, çi rind. To ra çîyêna pers bikerîne. Adana de fabrîka çinay esta? Nika meyvecî bol a, hemû çî, sebzecî bol a, hemû çî Adana de bol a. Fabrîkayê kî tîya estê, fabrîka çinay estê tîya? Yanî fabrîkayê Adanayê pemeyê bol meşhur o. Peme esta. Yanî nika mesela narencîye, porteqal bibo, fina ma, yanî va lîmon bibo, greyfurt bibo. Awa ci vezenê. Ma awa ci vezenê. Yanî İstanbul bibo, Ankara bibo, bütün illerde îna çarx beno. Yanî winî yo, karê ma winî yo. Karê sima winî yo, peme kî tîya jêde esto, bol esto. Esto, pemeyê ci de bol meşhur o. Adana mesela, Agarana wanê yanî pemeyê ci Adana, Adana ya. Pemeyê ci Adana, Adana, wila Adana, wila Adana. Hakan, ez to rê weşîye wazen, qewete wazen, bereket wazen sima rê. Teşekkür, teşekkür. Endî Çîdemê şêro. Pirdê xo rê selamunê mi vaze, lew dest ra ne. Allah razı olsun. Beno bira. Allah razı olsun. Hadi ez lew birayê xo ra nî. Hadi bimane. Allah to ra razî bo, Allah to rê sitar bo. Ray şima akar bibo. Allah razî bo. Raa to kî timatim akerdîye bo. Xatir be to. Oxir bo. Qewete bo bira. Ma bi xêr dî, xêr mîyan de me. Baş, Allah razî bo. Ti se kenî, rehet î? Allah razî bo abi. Aha, aha. Xeyr amey. Mîkrofonê mi guret ya. Ez na dew de mîkrofon dergê kam ken, mîkrofon mi dest ra cêno. Tamam. Mîkrofon to de bo. Tamam. Ez pers ken, ti cewab bide. Beno? Beno, beno. Bira, namê to bi xêr? Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin çand serrî yo? 18. 18. Maşallah, maşallah. Wendiş esto Hüseyin? Heta heşt, ortası. Hatan heştini wendo, ara dime? Viradam. Terk kerdo, nîyo? Ca verdo. Çira? Çiftçîn kem. Hüseyin, nika ti va ke ma çiftçîlîn keme, nîyo? He. Peynîya ma de kî aseno zaten, ma vajîme, malzemeyê çiftçîlîyên estê, nîyo? He. Nika ma rê îna ser tay qesî bikin. No çiç o? No qoblê tazeleme keno. Tazeleme. He. O çik o yanî? Yanî her hawadano fina çî keno îşte. He. Karıştırmış keno. Peki, na çik a? Ha. Na eynî şey, qoble, werdî. Hanî abi, hanî abi, ha. No jî qoble. Ti nika va ke no kan o, o tezî, nîyo? No dahîna rind o, no daha rind o. He. No verê coy amo viraştene. He, no verê viraşto, no îşte no çî, no vijya se ma ney girot. Peki no çiç o? No ke, no kewe? Çapa, çapa. No çapa o, hînî yo? Verê coy çapa se amêne viraştene? Qazmeya ra. He? Ebe qazmeya ra, hînî yo? Merdim ebe pişte, ebe doşî, hînî yo? Dêne piro vetine, ebe desta, dêne piro vetine, dêne piro vetine. Nika senîn o? Nika malzeme est. Nika makîno vejîyo, teknolojî avê şîyo, hînî yo? Doğru. Nika motor şanena ci, wertê 2 saete qedîno. 2 saete de keno tamam, keno düz erzeno uca, hînî yo? He. Ma rê çîyê vana, vatena to ma rê esta? Nê, Allah şima ra razî bo. Allah to ra zî razî bo. Xatir be to. Oxir bo. Mîkrofonê mi dana mi? Buyur. Allah to ra razî bo, canê to weş bo. Ez xatirê xo wazen to ra, bimane weşîye de. Soner, kapan ke. Hadi, hadi, hadi. Yavaşa, yavaşa, yavaşa. Giran giran, giran giran. Ha, Çiğdem, ma se kerd? Ma kerd kapan. Çeverê Adana kerd kapan. Adana, Adana jîyare bimano. Bimano, heya. Ma Adana, çeverê Adana kerd kapan. Ma bername xo kî xelesna, kerd kapan. Ha şêrîme. Dayt, xatir be sima.